أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم على به ما نوى شيخنا وبه سلفنا الصالح وبه سند إليه ومشايخنا وأستاذنا ووالدينا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وظهر الظاهر. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Yang ketujuh, al-kalam. Artinya, berkata-kata Allah Ta'ala itu dengan tiada huruf dan dengan tiada suara. Oke. Nah, jadi ini malam dibahas di dalam kitab Siyarus Salikin tentang masalah kalam, tentang masalah ilmu tauhid. Lah, ya. Tentang masalah kalam, tentang masalah ilmu tauhid nang wajib kita semua orang nang beriman, orang nang Islam wajib percaya, seyakin-yakinnya kita wajib percayalah bahwa Allah kita berkalam dengan tiada huruf dan dengan tiada suara. Itu kita yakinakan. Jadi kada boleh seandainya kita tuh ada beisi pemikiran bahwa Allah ini beisi suara nang kaya kita atau nang kaya benda-benda nang ada di alam semesta ini, kada boleh kita kaya itu berkeyakinan, ya kalau ya. Jadi kita berkeyakinan bahwa Allah ini bersuara, Allah ini berkalam dengan kada gaya kita makhluk seberataan nang ada ini. Leh, ya. Jadi kita disuruh berkeyakinannya seperti itu. Adapun kena Quran, adapun kena Zabur, adapun kena Taurat, adapun Injil, itu lain pulang kisahnya. Itu lain pulang kisahnya. Itu kalam nang dititahkan lawan Allah kepada kita berataan supaya kita kawa mengerjakan apa nang disuruh lawan Allah Ta'ala. Itulah ya kalau pian bahasanya tuh, nang disuruh lawan Allah Ta'ala. Jadi diadakan itu, jadi diadakan kaya Quran, nang kaya Zabur, nang kaya Injil, nang kaya apa tadi, Taurat, ya kalau berataan itu tuh kena diadakan supaya kita kawa mengerjakan apa nang disuruh lawan Allah Ta'ala. Itu ya kalau itu. Jaka bahasa ujar guru bahari, Allah Ta'ala tuh bersuruh-suruh dengan memakai Quran gitu Nabi ya. Dengan memakai Injil, dengan memakai Zabur, nang berataan tuh Allah nang menurunkan itu. Jadi diadakan Quran, diadakan Taurat. Dan ta'alluq ia, dan berhubung ia kalam dengan barang yang ta'alluq dengan dia oleh ilmu. Jadi kalam berhubung dengan ilmu ya Allah ya. Itu pang Allah Ta'ala kita. Nah, adapun kita kada bisa berhubung dengan ilmu. dan boleh jadi kita berhubung. Nah, cuman sebelumnya kita mesti kada berhubung dengan ilmu. Kita kada berhubung dengan ilmu. Adapun Allah pasti berhubung sudah. Nah, itu sebagaimana contohnya lah, contohnya ujar Allah Ta'ala berkalam di dalam Quran, "Innallaha ashtara bil mu'minina amwalahum bi anna lahumul jannah." Ujar Allah Ta'ala, itu kena kubayar, itu kena kubari bagi orang nang beriman, ujar Allah Ta'ala. Amun inya taat lawan aku, amun inya maasi lawan aku, patuh lawan perintahku, kena inya kumasukkan ke dalam surga. Nah, itu kalam Allah Ta'ala. Nah, kalam Allah Ta'ala ini kada pernah luput daripada ilmu sidin. Nah, jaka bahasa kita tuh pasti bujur, nah, kaya itulah ya. Jaka bahasa kita tuh pasti bujur dan pasti bisa sidin melakukan itu. Namun seandainya kita belum tentu lagi kita bisa, dikarenakan kita ini makhluk. Contohnya kita berkalam lah, aku malam ini handak ke langit, ya umpamanya kaya itu. Nah, boleh jadi kita kada bisa ke langit lah. Ya lah, ya. Itulah kita. Nah, adapun Allah kada kaya itu. Amun Allah bisa sidin, sidin berkalam dan ilmu sidin pas banar lawan kalam sidin. Kada sama kaya kita, ya kalo lah, ya. Nah, itu pang Tuhan kita. Nah, itu Tuhan kita. Ini Allah kita, ya kalo. Mudah-mudahan ai. Mudah-mudahan kita nang belajar sifat 20 ini, ya kalo, nang sudah dijabarakan di dalam kitab Siyarus Salikin, mudah-mudahan kita yakin seyakin-yakinnya dan tertanam di dalam hati kita bujur-bujur, ya kalo, pian. Kita sudah paham, kita sudah tahu, tinggal maamalakan aja lagi, tinggal maamalakan aja lagi, tinggal mudah-mudahan kita banyak, ya kalo lah, banyak bisa kita mendengar, banyak kita ulangi kitab-kitab nang kaya ini. Inya kalau diulang-ulang tuh bagus aja jua, ya kalo, diulang-ulang tuh baik, insya Allah. Inya kadangkalanya kita seandainya kada diulang tuh boleh jadi hari itu kita kada ingat, berkat diulang ingat pulang, ya kalo lih. Nah, itu syukur alhamdulillahnya. Dan jua Allah Ta'ala pulang, kahandak sidin tuh bagusnya pulang, jar Allah Ta'ala, aku katuju mun diulang-ulang. Nah, itu pang bagusnya pulang lih. Diulang-ulang tuh baik sebenarnya bagi kita, ya kalo, baik sebenarnya bagi kita. Mudah-mudahan ya kita katuju diulang-ulang nang belajar nang kaya ini, kada munyak kita lah, pian. Mudah-mudahan kada sing munyakan kita. Inya handak baik pang, ya kalo, inya orang handak baik gasan agama ni kada mungkin bisa munyak mendengarkan agama. Nah, kecuali ha diubah Tuhan hatinya lain pada agama, boleh jadi munyak inya untuk agama kena. Jadi mudah-mudahan kita kada kaya itu, ya kalo, mudahan kita kada munyak, mudahan kita kada munyak. Yaitu ta'alluq kepada yang wajib dan tiap-tiap yang mustahil dan tiap-tiap yang jaiz. Apapun nang wajibnya, apapun nang jaiznya, apapun nang mustahilnya. Sifat Allah Ta'ala tiga lah. Tiga, ya kalo. Wajib Allah Ta'ala bersifat nang kesempurnaan, ya kalo, pian. Mustahil Allah Ta'ala bersifat nang kekurangan. Jaiz Allah Ta'ala boleh mengerjakan, boleh jua kada. Seberataan tu ta'alluqnya ke mana? Ke kalam lawan ke ilmu tadi. Itu ta'alluqnya ke situ berataan. Insya Allah buhan ini paham ai lah, insya Allah. Insya Allah paham ai ya. Insya Allah. Wa annahu ta'ala mutakallimun amirun nahin wa'idun mutawa'idun bi kalamin azaliyyin qadimin bidzatihi la yusybihu kalamahu kalamal khalq. Dan wajib kita i'tikadkan bahwa Allah Ta'ala itu berkata-kata yang menyuruh, yang memerintah, yang menegah, yang menjanjikan akan segala orang yang berbuat ibadah itu dengan syurga, dan menjanjikan ia akan segala orang yang berbuat maksiat itu dengan neraka. Jelas ai lah, pian. Jadi nang menyuruh kita beribadat ni Allah, nang melarang, ya Allah, jangan menggawi maksiat jua, Allah jua. Jelas aja sudah leh. Jelas banar sudah. Jadi nang menyuruh Allah, nang melarang pun Allah jua. Jadi kada nang lain ta. Jaka bahasa casingnya kada nang dari guru itu nang apa, nang menyuruh membuat kebaikan, kada. Jaka bahasa pusatnya tu ya Allah Ta'ala nang menyuruh itu. Kan syukur alhamdulillahnya. Mudahan kita paham barataan lah. Mudahan kita paham bahwa Allah nang menyuruh, Allah nang menagahakan, Allah yang menjanjiakan. Mudahan paham kita. Mun kita berbuat baik, janjinya surga nang Tuhan beri ke kita. Mun seandainya kita melanggar perjanjian daripada Allah Ta'ala, atau seandainya kita melanggar apa nang disuruh sidin, neraka kita. Nah, itu beratan dari mana? Dari Allah. Allah nang mapadah nang kaya itu. Nah, itu pang. Nah, tinggal kita aja lagi memilih ya kalo apa nang dikehendaki kita. Ya, nang kaya contoh ujar Allah Ta'ala kena imbah tuntung dunia ini ada ngarannya tuh akhirat. Akhirat tuh lebih daripada dunia ini, jar sidin. Dunia ini kada kakal, akhirat tuh kakal. Nah, tinggal ikam apa handak? Handak nang dikakal kah alamnya atau handak nang dipana kah alamnya? Pilih aja ikam. Amun ikam handak nang kakal alamnya, ikam bekelakuan apa nang kusuruh ikam gawi. Nah, itulah kalau ikam handak nyaman di sana. Tetapinya mun seandai ikam handak kada nyaman di akhirat, ikam gawi nang seala kadarnya aja gasan agama atau gasan ibadat. Gawi aja nang mana ada di dunia ini. Nah, itu tuh jaka bahasa anunya kita tah. Jaka bahasa anunya kita, tinggal kitanya aja lagi ya kalo pian. Tinggal kitanya lagi. Mudahan hati kita ini terbuka handak menggawi ibadat-ibadat tuh karena Allah. Mudahan lah. Lih, mudahan. Mudahan taufik sidin selalu ada di kita berataan ya kalo pian. Mudahan kawa menggawi, kawa mengingat ya kalo pian. Mudahan aja tah. Mudahan kita seakan-akannya tuh merasa aja kita seakan-akan hidup nih bahwa kita nih perasaan nang masih ada nang masih kepikiran kita nang kayapa kena di sananya ya kalo. Nah, itu aja pang. Mudahan kita kada tertipu lawan alam nang ada ngini nah, mudah-mudahan nang sebagaimana contohnya nih, biasanya urang nang ada di alam dunia ini urang banyak handak belabih-labih gasan dunia ya kalo pian. Sebagai contohnya urang handak bamagah-magah handak beulah rumah, urang handak bamagah-magah handak mengumpulakan harta ya kalo. Jaka bahasa urang-urang nang tahu di akhirat, urang-urang nang ketuju di akhirat, urang nang cinta lawan Tuhan, ya kada mau, kada mungkin lah inya handak mamagah-magah gasan di dunia ini. Nah, itu. Jaka urang akhirat, ya kalo, pastinya inya bamagah-magah kena untuk akhirat, ya kalo lah. Dikarenakan bubuhan inya tuh yakin, orang-orang akhirat nih yakin bahwa itu kada mungkin dibawa dan kada mungkin kekal pun. Lih, kada mungkin kekal. Namun seandai yakin kita kada kekal itu, kada mungkin kita mangarasi. Kada mungkin kita mangarasi ya kalo. Nang sebagai contohnya pulang, nang kita ajin bejajalan, nang kita ajin keluar pada rumah kita, ganal-ganal rumah itu ya kalo. Kadang terpikir bagi hati orang nang beriman tuh, ujar orang nang beriman rumahnya tuh nah ganalnya di dunia, kayapa ya rumahnya tuh kena di akhirat? Apakah orang nang ganal itu kena beisi rumah kena di akhirat? Nah, itu nang seharusnya kita berpikir ya kalo. Itu nang seharusnya kita berpikir tah. Nah, seharusnya tah, rumahnya belampu, manik-maniknya baik, wadahnya bagus ya kalo. Jaka orang akhirat inya kada mikirakan panjang masalah itu ya kalo. Kada mikir panjang inya, dibawakah kada, kada mati kaitu banar ai lawan musuhannya tah. Pandiran urang-urang nang akhirat tah dalam hatinya jua pang. Kada mungkin pang inya ungkaiakan langsung ke mulut urang itu ya, kada mungkin. Seandainya ada urang nang mamagah-magah langsung disambatnya ke urang tu kada mungkin jua pang, bisa bekelahian lah. Bisa, tapi kada pang, insya Allah. Kalau bubuhan pian ni ya kalo, insya Allah menerima. Nya bujur pang ya kalo pian, nya bujur. Inya bujur, kita ni berkata dengan perkataan nang disuruh lawan Allah Ta'ala. Jadi bujur. Jadi urang nang kada tersinggung mun Allah Ta'ala nang memerintah, insya Allah urang tu paasi lawan Allah Ta'ala. Seandai kita kada masih, kasihan kita pulang lah. Ini bujur umpamanya nih. Bujur umpama kisah, bujur umpama nang disuruhnya. Kita kada paasian umpamanya, kayapa kita lawan Tuhan kita? Ya lah kaitu ya kalo pian. Sebagai contohnya nang kaya itu. Ujar umpama di dalam Quran, ikam beisi harta, jangan terlalu apa, jangan terlalu diumbar-umbar gasan dunia, nang sebaiknya ikam umbar-umbar itu gasan akhirat aja. Kena akhirat tu insya Allah disimpanakan lawan Tuhan kita, insya Allah dibalasakan lawan Tuhan kita. Dah Tuhan membalas mun seandainya kita ketuju gasan baamal akhirat, itu ujar Tuhan kita. Ya kalo pian. Nah, tinggal kitanya pulang. Seandainya ada nang menasehati kita nang kaya itu, kita terima kasih aja. Itu luar biasa lawan orang itu tuh sebenarnya. Sebenarnya harus kaya itu ya kan, terima kasih kita lawan orang itu. Dikarenakan perintah Tuhan pang. Dikarenakan anjuran nang pertama, pusat nang pertama nang memerintah Allah Ta'ala. Allah Ta'ala, kada makhluk. Insya Allah, mun buhan pian ni mun jaka bujur ha dari hadis atau dari Quran, pasti menerima lih. Dikarenakan hati sudah baik pun ai. Hati itu sudah barasih pun ai. Itu dikarenakannya kaya itu, pasti menerima. Jadi kada mungkin lah tersinggung, kada mungkin sarik, kada mungkin. Amun itu di dalam Quran, di dalam hadis, kada mungkin. Cinta pang ya kalo lawan Allah, cinta lawan Rasulullah, kada mungkin tersinggung. Lih, kita ini jaka bahasa tasawuf, jaka bahasa orang nang salikin, apapun nang ada di dalam Quran dan di dalam hadis itu tanda sayangnya Tuhan lawan kita, tanda sayangnya Rasul lawan kita berada. Seandainya dikisah di situ masalah ilmu, masalah pelajaran-pelajaran yang kita suah telanggar pelajaran itu, itu kisah kasih sayang Allah Ta'ala handak menampaiakan ke kita, handak melihatakan ke kita. Nah, kaya contohnya kita baharinya apa tabian gawian kada sing baikan. Contohnya bisa memukul urang, contohnya bisa kita meninggalakan waktu, kita kada sembahyang, nah berataan itu kada baik lih. Imbah itu kita selesai itu melihat apa nang di dalam Quran atau di dalam ilmu agama, ujar agama kada boleh jar kaya itu. Nah, kada boleh kita lalu kita turuti, nah itu bagus banar. Kasih sayang Allah Ta'ala, kasih sayang sidin luar biasanya di kita. Insyaallah lah, pian lah. Apa jar tadi nang dihafal jar, "Innamal mu'minuna alladzi idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Bahwasanya ujar Allah Ta'ala, orang nang bujur beriman, inya mereka itu semua apabila diingatakan oleh Allah, Allah meingatakan inya, Allah mengesahkan kisah Allah ke inya, wajilat qulubuhum, hatinya bergetar, ya. Pasian inya. Nah, itu kada menentang inya dengan apa nang ada nang di dalam kisah-kisah Allah itu, kada mungkin menentang. Apalagi sambungannya, "Wa idza tuliyat alaihim," dan apabila dibacakan atas mereka itu ayatuh, ayat-ayat Allah, tanda-tanda Allah Ta'ala dinampakkan kepada mereka itu, zadathum, maka akan bertambah, bertambah iman mereka itu. Imanan, gitulah, imanan. "Wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun." Dan mereka itu atas Allah Ta'ala selalu bertawakal, selalu berpegang, selalu mengingat banar lawan Allah Ta'ala. Jaka bahasa kita tuh selalu berhajatnya ke Allah aja, kada ke lain lagi. Nah, itu tuh ya. Itu tanda jar Allah Ta'ala, ciri jar Allah Ta'ala orangnya tuh beriman. Orangnya beriman tuh kaya itu. Nah, mudahan kita kaya itu leh. Mudahan kita berataan nang hadir di sini, biar lawan nang di lain-lain gin berataan, yang penting orangnya Islam. Nah, mudahan Allah bukakan ya Allah. Mudahan Allah bukakan inya kita jua seberataan ya Allah, biar amun seandainya ayat-ayat Allah Ta'ala, tanda-tanda Allah Ta'ala dilihatakan ke kita, mudahan kita bergetar hati ya Allah. Mudahan jua seandainya tanda-tanda itu jua dilihatakan ke kita jua, mudahan makin bertambah iman, kada makin berkurang iman, kada tuh ya Allah. Mudah-mudahan nang kaya itu tah. Adalah Allah Ta'ala itu berkata-kata dengan kalam yang azali, dengan kalam yang kada pernah berubah dan kada pernah bagagayaan. Nah, bahasa kita kaya itu gin ya Allah. Lagi qadim, lagi sudah terdahulu kalamnya Allah Ta'ala. Nah, terdahulu kalamnya lah ya. Jaka bahasa zat sudah berkalam dah di dalam zat itu. Nah, adapun kita, zat kita diadakan umpama lawan Allah Ta'ala. Kita ni nah lahir umpama ya kalo. Jadi kalam kita tuh betata lah. Bekelas satu, bekelas dua. Contohnya kalam kita tuh kada mungkin pang imbah tuntung kita lahir tuh apa aja kita minta mobil, kada mungkin. Lih, kita nah ya kalo paling kada kalam kita tuh menangis aja tuh. Nangis ya lah pian. Adalah bisa urang lahir minta mobil, adalah. Lo, Iqbal kah? Minta mobil kah, Bang? Bantuk lahir minta mobil, minta motor, ada kaya itulah. Handak kawin ja. Inya lahir handak kawin, ada lah, kada ada kaya itu kalo. Nah, itulah kita. Nah, adapun Allah kada kaya itu. Sudah mulai baharinya sudah ada kalam dah. Sempurna kalam Allah Ta'ala. Dan kada pernah berubah-ubah. Dan kada ada sesamaannya. Sesamaannya pun kada ada kalam Allah Ta'ala. Itu kesempurnaannya Tuhan kita nih nah. Sempurna Tuhan orang Islam nih. Tinggal disyukuri aja lagi bagi orang nang Islam. Tinggal syukurnya luar biasa tinggal. Mudah-mudahan syukur kita lah, alhamdulillah. Mudahan, alhamdulillah. Kita puji-pujian, kita bulikakan ke Allah Ta'ala. Dikarenakan kita yakin nih, sidin sempurna luar biasanya. Tuhan yang paling sempurna orang Islam yaitu Allah. Allah. Kalam yang azali lagi qadim, yang berdiri dengan zatnya. Padahal tiada sama, tiada menyerupai akan kalam Allah Ta'ala itu oleh segala perkataan-perkataan makhluk atau gerak-gerak makhluk atau gesek-gesekan benda apapun kada mungkin sama. Jadi kada sama kalam Allah dan kalam makhluk, kada sama. Kada mungkin sama lih, kada sama. Falaisa bisautin yahdusu manin silali hawain au istiqaqi ajramin wala biharfin yanqati'u bi itbaqi syafatin au tahriki lisanin. Ia Allah Ta'ala berkata-kata ia dengan tiada suara yang mendatang daripada keluar nafas. Itulah ya, itu kita ya kalau mun kita tuh sebelum bersuara bernapas dulu lah. Artinya kita dari apa, oksigen kah kalau ujar orang sekarang ini. Nah, itulah kita. Allah kan kada kaya itu. Jelas ini Allah kada kaya itu, jangan dihayal kan. Kada mungkin bisa menghayal, namun kada disebut ya Allah Ta'ala nak mentajaliakan kalam sidin lah. Kada mungkin kawa. Seandainya Allah nih kada handak mentajaliakan, kada mungkin bisa, kada mungkin kawa, kada mungkin kawa. Dan berdampak dan berbenturan dan bergesek akan segala jirim atau benda. Jadi kada kaya itu jua. Kada kaya itu Allah Ta'ala bersuaranya. Dan tiada dengan huruf yang putus, yang bergatuk, yang bertempel dua bibir atau gerak lidah. Nah, itu kada kaya itu jua Allah Ta'ala lah. Kada kaya itu jua. Nah, kaya contohnya apa jar? Nang kaya orang bisi lidah, bisi bibir binatang lah pian. Kita ya kalau pian. Tuh tumbuhan tuh ada bibirnya lah pian. Mun ada bibirnya bisa bukah kita nih. Bapandir umpama tumbuhan bisi gigi umpama pian, pohon durian kah? Ada bisi gigi, ada bisi muntung, bah. Ada harapan bisa dipanen tak? Wa annal Qur'an wat Taurata wal Injila waz Zabur kutubuhul munazzalah ala rasulih. Dan wajib kita beriktikad bahwasanya, wajib kita yakin, wajib kita berpegang teguh bahwa itu Quran dan Taurat dan Injil dan Zabur, semuanya itu kitabullah. Titahnya Allah, titahnya Allah, susuruhan Allah menyuruh ke nang kita berataan melewati kitab Allah, yaitu Quran tadi. Yang diturunkan itu kitab atas segala rasul-rasulnya. Nah, jelas ya lah, biarlah. Mun kita langsung kada mungkin kawa. Kalam Allah nih langsung ke kita kada mungkin bisa kawa. Dikarenakan Allah kada bakahandak lah, lawan kita pun kada kawa. Kita kada kawa. Wa anna kalamuhul Qur'an maqru'un bil alsinati, maktubun fil musahif, mahfuzun fil qulub, wa annahu ma'a dzalika qadimun qaimun bidzatillahi ta'ala, la yaqbalul infisal wal iftiraq bil intiqal ilal qulubi wal awraq. Dan wajib kita beriktikad bahwasanya Al-Quran itu kalamullah, kalamullah lah kan, perkataan Allah, isinya lah ya. Isi nang di dalam Quran itu kalamullah ya kalo leh. Yang dibaca dengan segala lidah, yang ditulis dengan mushaf, yang ditulis di dalam lembaran, yang dihafaz di dalam hati, yang dihafal di dalam hati. Dan bahwasanya walaupun demikian itu, tetapi ia tetap qadim, yang berdiri ia dengan zat Allah Ta'ala yang tiada menerima bercerai. Itulah, ya. Nya sudah berdiri di dalam kalamullahnya itu sudah nang kada bercerai, sudah nang qadim. Ya, kalau cuman nang kita baca itu dengan caranya, dengan cara lidah kita, lalu kita masukkan ke dalam hati, lalu ingatannya itu nah, pian lah. Ya, mudah-mudahan ini paham kita leh. Mudah-mudahan leh, mudah-mudahan paham leh. Nang sebagaimana contohnya tu apa di dalam kalamullah, di dalam Quran tu apa ya? Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Bahwasanya sembahyang itu, ya Allah Ta'ala, akan mencegah daripada perbuatan nang kada baik, wal munkar, dan perbuatan nang di apa, nang dibenci lawan Tuhan. Nah, itu sebagai contohnya di dalam kalamullah. Jadi jaka bahasa kita tuh isinya tuh nah lah ya. Jadi bukan suara nang, bukan bacaan dengan lisannya itu, isi nang di dalamnya itu tuh kalamullahnya. Isinya itu leh. Mudahan paham lah ya. Tapi insya Allah buhan pian ini paham badahulu pang lah. Insya Allah paham badahulu. Ya. Insya Allah paham badahulu ya Allah. Nah. Kena dibahas bahasa ya Allah ya. Kena kita bahas bahasa insya Allah. Dan bismillah. Tetapi ia tetap qadim, yang berdiri ia dengan zat Allah Ta'ala yang tiada menerima bercerai dan tiada tinggal daripada zatnya itu dengan berpindah kepada hati dan tiada berpindah ia kepada kertas. Nah, itu pang ngaran hati lah. Hati ini kada suah pindah pang leh. Dah nih. Kalau jar Imam Ghazali apa aja, hati itu wadah kita ingat lawan Allah Ta'ala lah. Ya. Hati itu wadah orang ingat, wadah orang bisa berzikir lawan Allah Ta'ala. Nah, itu adapun kertas ya kalau dengan sebab kita bisa berzikir, namun wadahnya di dalam hati situ. Seandainya kertas nih jaka bahasa kitanya nih, jaka bahasa contohnya kita masukkan ke dalam hati, nang isinya kertas tadi kalamullah. Nah, lalu hatinya tuh apa jadinya? Kah? Nah, itu leh, nah, itu gitu ya kalau ya. Insya Allah buhan bini alim, insya Allah. Ya, insya Allah. Nah. Wa anna Musa alaihi salam sami'a kalam Allah Ta'ala bi ghairi sautin wala bi harfin, kama taral abrar dzatallahi ta'ala min ghairi jauhar wala arad. Dan wajib kita i'tikadkan bahwasanya adalah Nabi Musa alaihi salam ia mendengar akan kalam Allah dengan tiada suara dan dengan tiada huruf. Nah, itulah yang didengar oleh Nabi Musa itu kada berhuruf, kada bersuara yang didengar oleh Nabi Musa, dikarenakan Allah Ta'ala nang bakahandak. Mulai nyaman aja pang lah mun jaka bakahandak si urang ampun suara nih, urang ampun kalam, nyaman ai. Dah aneh kita mendengar. Tapi ujar guru ah, amun seandai kita nih kada mendengar atau kada melihat Allah Ta'ala di dunia, mudah-mudahan kena pas mati kita melihat mendengar lah. Mudah-mudahan, dikarenakan nang paling elok, nang paling nyaman, nang paling baik kena kenikmatan yaitu melihat, mendengar suara Allah Ta'ala. Mendengar kalam sidin itu nang paling nikmat kena di alam akhirat kita. Itu nang paling luar biasanya. Tinggal kitanya aja lagi ya kalau lah, tinggal kitanya aja lagi. Mudah-mudahan kita tuh kaya itu melihat nah. Mudah-mudahan leh. Mudah-mudahan. Jadi nang kita seala kadarnya ini tinggal melaksanakan apa nang diperintah aja lagi lah pian. Itu aja lagi kita seberataan ini. Nah, mudah-mudahan kuat kita memegang teguh dengan perintah Allah Ta'ala ya kalau mudah-mudahan. titah-titah Allah Ta'ala, perintah-perintah Sidin nang ada di dalam Quran tu mudahan kita gawi barataan, ya Allah. Mudahan kita gawi. Mudah-mudahan jua larangannya itu mudah-mudahan kada kita gawi. Ini dilarang, makanya kada kita gawi. Leh, mudah-mudahan, mudah-mudahan. Mudah-mudahan barataan berkah iman leh, berkah iman, berkah kita percaya kuat lawan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan lah. Mudah-mudahan ya Allah. Mudah-mudahan. Seperti melihat orang yang mukmin, yang abrar, yang mempunyai keberuntungan akan zat Allah Ta'ala pada hari kiamat nanti dengan tiada berjauhar. Jauhar ini suara pang model bahasanya bisa jua lah, atau dengan tiada berjizim, tiada mempunyai arut model kaya ayunan kah, kadada, dan tiada mempunyai rupa, dan tiada bertempat dengan suatu tempat, dan tiada berpihak, seperti firman Allah Ta'ala, "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir." Artinya, tiada meumpamai, kada bakal sama Allah Ta'ala itu oleh sesuatu yang baharu, dan Dia adalah zat yang maha mendengar dan maha melihat. Itulah. Mudahan kita yakin barataan lah, ya. Mudahan kita yakin Allah Ta'ala nang bersifat kalam ini, nang sifat kalam Sidin, nang kadada bersuara, nang kadada berhuruf, ya Allah. Itu mudahan kita yakin, kita kuat lawan itu. Terus sampai situ aja gin leh, pian. Ya, mudah-mudahan dengan sedikit kita membuka kitab, mudah-mudahan keberkahannya di kita mudah-mudahan ada, dan mudah-mudahan dengan berkah kitab, dengan berkah istighfar, kita ditambah-tambah iman, ditambah-tambah kita takut lawan Allah Ta'ala, dan ditambah-tambah pulang kita ibadat dikarenakan kita tahu sudah Allah Ta'ala ini wadahnya kita gasan beribadat. Niat kita beribadat tu karena Allah, bukan karena nang lain. Nah, itu aja ya kalo. Dan mudah-mudahan mun seandai kita sudah diampuni lawan Allah Ta'ala, mudah-mudahan jua orang tua kita diampuni jua, keluarga kita, jiran tetangga kita, seberataan muslimin muslimat mudahan diampuni lawan Allah Ta'ala barataan. Dikarenakan kita yakin jua Allah Ta'ala Sidin pemurah, pemurah kasih sayangnya luar biasa lawan hambanya ya kalo. Apa aja Allah, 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 ma lana maulan siwallah. Ya kalo, ya Allah Ta'ala, mun seandai ikam panggil aku, aku datang, aku ada, dan kutolong orang nang memanggil aku. Nah, kita memanggil Allah Ta'ala, kita kiau ngaran Sidin, ampuni kita ya kalo barataan. Mun ampuni kita barataan, ampuni keluarga kami seberataan. Ya kalo. Kami paham, kami tahu, pian tu orangnya pemurah, kada bakhil, insyaallah. Allah Ta'ala ini kada bakal bakhil, ya kalo, ya. Mudahan kuat di hati kita tu, makin kuat kaya itu kepercayaannya. Mudahan tertanamnya, kada dicabut-cabut lagi lawan Allah Ta'ala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim, wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.